Tangsalo 16 Mandai Pulinpur ni Noksirai Community Hall nogo TWF ni thansa luajijakma bai kaisa awareness program khlaijakha. A pandani bisingtwi no amchaini chukya nukhungni lukurokno gunda tei dal bidal manwi khwnwi bakjakha. Asalni pandao manjakha TWF ni achukphangjwk Manihar Debbarma no khobwi kubun adongrok. Asalni pandao TWF ni achukphangjwk Manihar Debbarma no karwibo manjakha West District YTF President Jiten Debbarma, 27 Kalyanpur Brahman Nagar Block President Gaurav Debbarma, West District Secretary Naisamari Debbarma no khobwi kubun adongrok. Asalo TWF ni achukphang Manihar Debbarma sakha, Bubagra Pradyot Kishore Debbarma ni hamjakma bai amchaini chukya nukhungni lukurokno gunda tei dal bidal manwi khwnwi bakjakha hwnwi. Belai khe hambai chini takhukno, tini chwng 27 Kalyanpur Bidhan Sabha, chini ADC constituency hwnkhe 16 Mandai Pulinpur, oro chini RS Para bisio Noksirai Community Hall o kaisa chini TWF rokni awareness program wngkha. O awareness program bono chwng kisisa Bubagrani hamjakmani mari jara kwrwi rokno chwng gunda bakjakha. Tak jehetu thampui tangbla phai tongo, aboni bagwi chini je chwngmani bisingtwi khlaiwi chwng oro gunda bo chwng bukhuk chwngno bakjakha. Belai kheno RS Parani bukhuk chwng TWF chwng kha bachajak. Chwng bono bono oro program khai tongo. Sal brum brum no 300, 400 chini bukhuk chwng oro attend khlaio. Nokni samung humung khibi phano chini TWF ni program ringkha hwnkhaino. Miya horo ringkha tini salo kaino hall kupulung. Ani logeo tongo ani TWF ni Vice President bukhuk Kajol Debbarma Rupini, tai tongo chini West District ni TWF ni Secretary chini bukhuk Naisa, chini takhuk Jiten West District ni YTF ni President tongo, tongo chini takhuk Gaurav, 27 Kalyanpur ni Block President, tai oroni joto VC Chairman, tai local rok, joto program no twidulnai, chaloknai, oroni VC Chairman, oroni Regional Committee ni Secretary, chini takhuk Suben. Joto belai khe kaham khe program no organize khlaiwi, tai elaka no belai kheno naithok khe twidulwi tongo. Elaka ni borok rok sal brum brum borok kaham khe naithok tongmani bagwi chini oro kono problem kwrwi. Je kono somoyo, je kono chongmari wngthok chini RS Para bisingo belai khe kwplai. Ang sao sudo RS Para bisiya, 16 Mandai Pulinpur oro besirbhag chini bwrwi rok belai kheno participate kaham khlaio, belai kheno kwsrang, belai kheno ha tai dophani bagwi choba khlai tongo, samung tang tongo. Aboni bagwi 16 Mandai Pulinpur ni bukhuk chwngno ang belai khe hambai. Tai sara Tripura o jotto, sara Tripura ni jotto ADC constituency, jotto Bidhan Sabha ni bukhuk chwngno belai khe kosto khai tongo, belai khe choba o ongkhorjak, Bubagrani sengkrak wngnani jukto belai kheno kwbang. Aboni bagwi ang jotto bukhuk chwngno ang belai khe hambai, ang ma yapharo. Mandai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.